Дагъистаналъул маданияталда руго гӀадамал, кинаб заман бачӀаниги, жидер цӀарги ишалги халкъалъе хутӀулел гӀадамал. Гьединаблъун лъала нилъеда бакараб кан гӀадав, божун унев цӀум гӀадав. Киназего хӀалаяв ватулев аваразул цевехъан Сагидпаша ГӀумаханов. Хасго рекӀее асар гьабуна гьев исана нижехъе Гъуниб газеталъул юбилеялда гӀахьаллъизе рес батаралъухъ гьесда. Халкъалъ жидецаго гьарула жидерго церехъабиги багьадурзабиги. Бокьун буго Сагидпашада тӀолалго Дагъистаналда ругел магӀарулазул рахъалъ ракӀ-ракӀалъ баркизе тӀаде щун бачӀунеб цӀияб сон. Я Аллагь, рекӀелъа ургъел араб, чорхолъа унти араб, дуниялалда рагъ-кьалалъул сас къотӀараб, къварилъаби тӀаса росарал, тӀад вугев разияб батаги. Я Аллагь, гӀумруялъ, къисматалъ, къарнуялъ цӀунун хутӀаги дур цӀарги мунги дагъистаниязе, Сагидпаша. Сахаватлъи тӀокӀав мугӀрул цӀумасде, магӀарул халкъалъул салам битӀизе. Шамил имамасул ирсилавги мун, аваданаб гӀумру гьарула дуе. Шамил имамасул ирсилавги мун, аваданаб гӀумру гьарула дуе. Мун президентасул гӀакъилав вазир, миллатги бокьулев, кумекги бугев, рагъулгин спорталъул рачел чучичӀев, чарангӀана къвакӀарав хирав вуго мун. Рагъулгин спорталъул рачел чучичӀев, чарангӀана къвакӀарав хирав вуго мун. Россия хӀикматаб тренерлъиги дур, спортивияб рахъалъ гӀужилавги мун. Гьа дуца куцан гӀурала гӀолохъабаца чӀухӀизе гьабуна нилъер Дагъистан. Дуца куцун гӀурала гӀолохъабаца чӀухӀизе гьабуна нилъер Дагъистан. Хасавюрт шагьаралъул мерасул хӀалтӀи, мисалияб хӀалалъ гьабуна дуца. ГӀадамал согӀлъараб гьаб заманалда захӀмалъун батила дуе хӀалтӀизе. ЗахӀмалъаби къуркье, къварилъи хӀехье, къвакӀун кьварун вукӀа чаран гӀадинав. ЗахӀмалъаби къуркье, хӀехьел. КъвакӀун кьварун вукӀа чаран гӀадинав. ЦӀумазул борхалъуда цӀар рагӀарав церехъан, магӀарул миллаталъул ракӀчармилав багьадур. Цолъи тӀокӀаб Дагъистан ракӀги чучун букӀуна, къокедал хьолбохъ чӀезе цо мун вугилан абун. ГӀумахановазул цӀум цӀар арав магӀарулав, Россия бахиллъарав, Салатавиялъул вас. Халкъалъул чӀухӀиги мун, чӀаголъи гьезие кьолев, кьучӀаб рагӀул устар мун магӀарул миллаталъе. Дол цӀадулал санаца сабру рехичӀо дуца, хӀинкъи-хӀатӀикьги мерхьун, цӀунана дурго ВатӀан. Мунго гӀужие восун, речӀчӀараб гулаялде, бадив валагьун гурев, къуличӀо мун цевехъан. Керемалда кенчӀолел орденалгун медалал тӀолалго хӀажат гьечӀо цевехъанасул рекӀей. ГӀумахановасул цо рекӀеда бугеб мурад магӀарул миллаталъе унго бугеб эркенлъи. Биччай гьаб Россиялъул тарихалда рехсезе Сайгид-пашал къуватаб, къимат тӀадегӀанаб цӀар, миллатал цолъиялъе хӀалтӀулаго тараб лъалкӀ, лъиданиги кӀвеларо кӀочон тезе гьабизе. ТӀогьлалго магӀарулас, тӀолго дагъистанияс баркала кьун къулула Сайгид-пашае бетӀер. Мун вукӀиналъ чӀухӀараб, хӀасратаб гьаб Дагъистан, киве мун щвананиги, лъай дуда хадуб букӀин. Цайги паша унго кьибилалъе, вас гьавун рагӀула тухум цӀикӀкӀине. Цайги паша унго кьибилалъе, вас гьавун рагӀула тухум цӀикӀкӀине. Дур ХӀажимурадил, дур цӀар лъурав вас, дур ирс бохун ккурав сунлъун вахъайги. Дур ХӀажимурадил, дур цӀар лъурав вас, дур ирс бохун ккурав сунлъун вахъайги. Сайгид паша даим дур васасул вас, дуда релълъаравлъун вахъизе мурад. Сайгид паша даим дур васасул вас, дуда релълъаравлъун вахъизе мурад. Гьаб гӀолеб гӀелалъе гӀадлу битӀизе, дур кьвари босарав лачен лъугьайги. Гьаб гӀолеб гӀелалъе гӀадлу битӀизе, дур кьвари босарав лачен лъугьайги. Гьаб цӀияб гӀасрудалъ цӀи гьавурав вас, цӀияб гӀел куцазе гьавун ватайги. Гьаб цӀияб гӀасрудалъ цӀи гьавурав вас, цӀияб гӀел куцазе гьавун ватайги. Дур кӀудияв инсул къадру цӀунарав, кӀинав Сайгид паша дуе 100 сон. Дур кӀудияв инсул къадру цӀунарав, кӀинав Сайгид паша дуе 100 сон.